Iya. Tette' piramo, Pak Pendeta? Tette' piramo? Ya. Jadi ini sudah selesai diikat dan saya kira tidak ada halangan lagi untuk kita beribadah bersama pada saat ini. Jadi lako kita mintu' ki sola nasang, nandi' bangmo kusa'bu' itu kaokoran madatunta, la kukua bangmo kumua, salama' sitammu mali', tontong parannu paiman lan pa'kaboro'na Yesu Kristus. Situru' te allo ta'anga' sola nasang kumua, papassakkena Puang Matua, talamma' mamali'i te tomatuanta siulu'ta almarhum nene'na Kevin. Na mendadi kamatotoran lako kita sola nasang, anak cucu, rumpun keluarga, tannoko sola nasang umpasangkutu banne pa'inaan, kamenomban lan te kamenomban pa'kaburusan. Na pira-pira beberapa susunan acara yang harus kita jalani bersama dalam ibadah pemakaman almarhum Daniel Linggi Kalalembang. Ba'tu nene'na Kevin, tanggal 3 Juli 2026 pukul 12 WITA. Yang pertama adalah pembukaan, sementara ki jalankan. Kemudian yang kedua, ibadah pemakaman sebentar dijalankan oleh Majelis Jemaat Siloam Gereja Toraja. Yang ketiga, sambutan-sambutan atau ungkapan belasungkawa. Yang pertama adalah dari pemerintah setempat, sekaligus nanti melalui lembaga masyarakat untuk menyerahkan sertifikat retribusi hewan dari pemerintah. Kemudian yang keempat adalah penyerahan Pak Wai Mata yang melaporkan ke kami pada saat ini ada dua. Yang pertama adalah penyerahan pundi kasi' ba'tu pundi bolong jomai Majelis Jemaat Siloam Tiromanda kepada ibu janda dan anak dari almarhumah, almarhum. Kemudian dari yang kedua, dari Kasiturusan Pa'tondokan Lamba. Acara yang kelima yang kita akan lakukan bersama adalah ungkapan hati ba'tu kada mali'na keluarga umparapa' kurre sumanga'na lako kita sola nasang tu la naseanan ba'tu la naparampo bapa'na Kevin Sekaligus nanti akan menyerahkan persembahan keluarga kepada gereja untuk kita pahami bersama. Kemudian acara yang keenam adalah penutup atau istirahat. Karena tadi kita memang sudah makan siang bersama, jadi penutup dan istirahat ini ya kita berbincang-bincang sebentar dan langsung untuk sebab masuk dalam acara yang ketujuh adalah pengusungan jenazah ke patane atau ke kuburan. Itu yang masuk di dalam rangkaian acara yang boleh kita jalani bersama-sama hari ini. Dan untuk pelayanan ibadah pemakaman hari ini dilayani oleh Jemaat Siloam Tirumanda dengan para hambanya, Bapak Pendeta Soleman Surung, S.Th., Bapak Pendeta Ardi Madao, S.Th. dari unsur BPK Manggarai Selatan, dan Majelis Jemaat Siloam Tirumanda. Mungkin masih banyak pendeta-pendeta yang lain yang hadir, tetapi itu yang kelihatan di depan. Di sini ada juga Bapak Pendeta Cornelius Toding yang juga hadir. Ya, itu yang akan mengiringi kita dalam ibadah pemakaman hari ini. Dan waktu selanjutnya kami serahkan ke Majelis Jemaat Siloam untuk menjalankan ibadah pengkuburan. Waktu kami berikan. Shalom. Selamat siang, Bapak, Ibu, saudara-saudari terkasih. Kita akan memulai ibadah pemakaman di siang hari ini. Mari kita tenang. Allah tidak menjanjikan bahwa hidup hanya berisi tawa dan canda tanpa duka dan derita. Allah tidak menjanjikan bahwa hidup bunga-bunga akan selalu mekar semerbak tanpa lisut dan layu. Allah tidak pernah menjanjikan langit senantiasa cerah tanpa awan dan hujan. Allah tidak pernah menjanjikan laut akan teduh tanpa badai dan gelombang. Allah pun tidak menjanjikan hari senantiasa siang tanpa malam. Tetapi Allah berjanji memberikan kekuatan dalam pergumulan, pengharapan dalam keputusasaan, terang dalam kegelapan, dan penghiburan dalam duka. Yang memungkinkan untuk bangkit berdiri, saya undang untuk bangkit berdiri, dan kita menyanyi dari Kidung Jemaat 445 ayat 1 dan 2. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Dia perlindungan dalam susahmu. Jangan resah, tabah berserah, karena habis malam sama-sama yakin bahwa pertolongan kita adalah dari Allah Bapa kita, pencipta langit dan bumi. Amin. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu sekalian. Dan menyertaimu juga. Silakan duduk. Litani mengenai realita manusia dalam 1 Korintus 10 ayat 33. Sama seperti aku juga berusaha menyenangkan hati semua orang dalam segala hal, bukan untuk kepentingan diriku, tetapi untuk kepentingan orang banyak, supaya mereka beroleh selamat. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah setia, dan karena itu Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melebihi kekuatanmu. Kita sama-sama menaikkan pujian Di Tengah Ombak. La umbasaki' kadanNa Puang Matua. Lan mai Kejadian pasala' 25 angka 7 sae lako angka ma'pe-11. Kejadian pasala' 25 angka 7 sae lako 11. Tama sambayang. Tette'mora la kirekin angki sisalai iate diona kipotorrang to matuanna Nene' Kepin tu la male diinanna batang rapu'na sule lako tampa rapa'na dio inan mangkamo dipamatantu. Apa la umbasapakan sinnanungpakan kadammi dolo la male dikaburu' te batang rapu'. O Puang Penaa Masallo', sisolangkan sia tunduikan. La'biraka la mipagarrisankan kasalangki tu bu'tu te selama acara sia sala budangki kami mintu' torro tolino. Angki ma'din layak la untarimai te kada mepatuo, tu la kibasa lan mai Sura' Madatu. La mipake te kaunammi Puang, belanna inang buda katangpalambiran, sia ussailekan kaleki kumua, nang Kamu ri Puang, tu inang sumpu kamauparan sia sumpu kaparannuan, la umpapayanni tu kameloan lako kami sola nasang. Tete lan Puang Yesu kini massambayang. Amin. Kamateanna Abraham. Inde sia tu lambe'na sunga'na Abraham angge tuona, 175 taunna. Ka'tumi angin dipudukna Abraham sia ronta'mi tondon to batangna tonna matua indukmo banu karurungan. Na dipatama batu dilobang dipasisola rapunna. Napeliangmi Ishak sola Ismail, anakna, tama lo'ko' Makhpela dio padang Efron, anakna Sohar to Het, sitingoan Mamre, dio tu padang naalli Abraham lako to Het, inde to nanii umpalumpunni tu Abraham sola Sara bainena. Napamasakkemi Puang Matua tu Ishak anakna, tonna matemo tu Abraham, torro dio mai sikandappi' bubun Lahai Roi. Maupa'ki' sola nasang tu to urrangi kadanna Puang, sia to untolo talinga bisaranna To Tumampata, na tontong dipogau' lan te katuoan. Nantang la dipekutananmora ke dikua pa'di' kamatean. Ianna marassan pa tu diona acara ida bangra kumua, pako ianna susimo te allo totemo te, tette'mora la tareken. Tapi mane tongan ria dirasakan tu disanga kata'dean to. Pako tandai bainna kumannari, terpulang buat kita semua. Kita bang to umpama leso meloi lako kaleta. Kumua pa'di' tanda langanna, pa'di' tae' susinna. Ke natampiki' te mai dikua to ma'dadinta. Mekaambe'i tu tau, nenne'ki' tika'kan punala. Iatu kita natampemo indo'ta, mekaindo' tu tau tika'kan dukaki'. Tae' siapami la tika'kan bang kamu te anakna Nene' Kepi. Ju siapa jo tu nene'mi? La siapa mereka? Apa iatonna buda-budapa sirampun pirang bongi sia te allo mangka diboko'. Diangka-angka siapa penanta. Apa totemo butung rapa'mo langi'ta. Tang taissan umba'kai umba tongan susi te katuoan. Apa siulu' sola nasang bati'na Ne' Kevin, keluarga besar Kalalembang. Mangkamo te kadanna Puang Matua kubasangki, pambai la ibasa bangri. Kumua iatu diona umuru'na Abraham tonna mate 175 taunna. Bai 80-an lebih te Ne' Kevin, 83 atau 85 raka? 84. Oh. Bapak nampak, kurang. Abraham meninggal saat anak cucu cicitnya makin bertambah banyak. Jadi anak dan cucu cicitnya itu masing-masing berada di tempat yang sudah ditunjukkan oleh ayahnya ketika ia masih hidup. Saat anna manda Ishak sola Ismail tu anakna Abraham. Bisa mibasa te Kejadian pasala 25. Oh, mitandai kumua, oh, buda-buda pa pale anakna Abraham. Ada yang tinggal di bagian timur, ada juga yang tinggal di bahagian barat, ada yang tinggal di bahagian pegunungan, tetapi pula ada yang tinggal di hamparan tanah yang datar, dan lain sebagainya. Bang sia nani male titale bati'na te Abraham. Jadi iate bati'na Abraham intorroi sanda rupanna inan situru' tu mangka napadulluanni ambe'na. Apa ia tonna matemo tu Abraham, pantan bu'tumi tu bati'na ungkaburu'i tu batang rabukna. Datang dari berbagai tempat. Tetapi yang disebut hanya dua, yaitu Ishak dan Ismail. Tetapi yang datang, tae' ra nia manda te Ishak sola Ismail tu sae. Sae duka ia senga'. Bapak Ibu, Ishak dan Ismail kita sama tahu bahwa lahir dari ibu yang berbeda. Ismail adalah anak sulung Abraham dari Hagar, sedangkan Ishak adalah anak kedua, tetapi sekaligus anak sulung dari Sarah. Antara Ishak dan Ismail, Bapak dan Ibu, ada jarak yang sungguh begitu dalam dan sangat sulit untuk dijembatani. Bai bisamo mibayangkan to, te Ishak sola Ismail, sae lako totemo te nenne'-nenne' disipurai, nenne'-nenne' disialai, kami siamo kami, kami siamo kami. Pakoyo ianna Alkitab, berdasarkan Alkitab, Ishak adalah anak perjanjian. Ba ia duka nakua solata pira. Ismail adalah anak perjanjian. Pako tapatorroi to, saba' napatorroi ia Ishak sola Ismail tu apa ia to. Ishak dan Ismail adalah yang bersaudara. Satu kakak dan satu adik. Ismail adalah kakak dan Ishak adalah adik. Jadi Ishak dan Ismail to siulu'. Apa takua-kua ia to tang sitiro rambu. To siulu' misa' ambe'. Apa takua-kua ia to tang sitiro rambu. Apa ia tonna ka'tumo angin di pudukna, ronta' tondon to batangna, tonna matua indu' banu' karurungan te diona Abraham. Pantan dollokmi dio mai ba'tu pira-pira inan. La diona mai mata allo matampu'. Pollo'na salu, ulunna salu kalua'. Sirampun dalam satu rasa adalah satu dalam duka. Pantan bu'tu tu diona bati'na te Abraham. Ungkaburu'i tu diona batang rabukna Abraham. Yang datang dari berbagai tempat, datang dalam satu tempat, datang dalam satu rasa, satu dalam duka. Kusanga susi to. Nambai susi duka komi to le bati'na Ne' Kepi. Umba siara tu mini pantan bu'tu sola nasang. Kamu siulu'na te Ne' Kepin, umba sia tu mini pantan bu'tu. Rampokomi lan te inan, datang dalam satu rasa yang namanya sama-sama berduka. Baik yang diwujudkan melalui WA group atau melalui WA pribadi, turut berduka cita atas meninggalnya almarhum Daniel Kalak Lembang. Salah, Daniel Linggi Kalak Lembang, ada mau dipatorro kira. Ko iamo pole to. Ketika Ishak dan Ismail datang dalam satu rasa, kebencian yang mungkin pernah terjadi ditinggalkan. Dan ketika Ishak dan Ismail berjumpa, kenna la dibasa to galo' to kumua, ko inno'ko sola dua te to siulu', tu pirang bongi tang sitiro rambu, apa totemo misa'mo lan rasa, yaitu rasa duka. Nakoesang mane. Malapu-lapu siaraka pia jolo banua. Napadukami tu kira-kira te misa'. Iyo, malapu-lapu sia, na umba nakua tu kamu? Ha, lendu' ia. Beban duka yang dialami oleh yang bersaudara ini memang begitu berat, memang begitu, hae, pa'di tanda langanna. Apa iatonna inno'komo sola dua na sipekutana-tanan, sitingo-tingoan, na sipa'kada-kada. Umba nakua kareba jolo? Malapu-lapu siaraka tu ampo? Tu kiamponna. Iatu ta' napanna kiampo susi sia Mama Arnold, ta'pi ampo le pekutanan sia Mama Arnold. Ianna sia Ne' Gi sia sola sia Papa Kevin, denmi ampona to. Sipekutana-tanan, ele ka, malapu-lapu siarokomi ka? Bahasa seperti ini adalah suatu bahasa yang betul-betul menggugah hati dan bisa membangkitkan semangat sekalipun menghadapi beratnya duka karena orang tuanya, yaitu Abraham, telah meninggal. Jadi, bati'na Abraham tu pantan bu'tu sia dollok jomai ba'tu pira-pira inan, walaupun hanya diwakilkan oleh Ishak dan Ismail, datang menguburkan jenazah Abraham. Dalam ungkapan saya ini, dalam satu rasa, tidak ada rasa yang lain, tapi datang dalam satu rasa. Misa' lan kamasussan, apa umpemammingi ia tu diona kasiumpuran mellong. Napemammingi ia tu diona kasiulangan misa' anna misa'. Lan kasikutana-tananna, koesang mane, koesang baine. Malapu-lapu siarokomi ka? Nenne' siarokomi ka si-WA sola nasang komi tonna mane mate te Ne' Kevin? Pakusangan bainang nenne' sia le, pa iamo ia ke ka'tumi tu hubungan na lendu' mapa'dikna to. Jadi nantang pada pale ia maelona sia mala'bi'na ke inno'ko te to sangsiuluran. Moinna iatu pa'di inang mabanda' sia masussa, apa butung-butung to memmaringan. Tu belanna, nang tae' pale padanna ke inno'ko te mai to sangsiuluran, unnangkaran kada misa', mabanda' pada napassan, maringan pada natonti. Woi, batina Ne' Kevin, tongan raka to? Tongan? La ma'khotbah duka tu PKB Jemaat Siloam Tiromanda, maikomi mai. Tu kamu jemaat tu PKB, mi ma'khotbah ullendu'i penanian. Mbomoroko pottanda'ni bang tu itina lu boko' murus roko mai. Silakan PKB. Tae'pa na amin tu khotbah le. Tae'pa. Ada satu lagu yang akan dinyanyikan oleh PKB dan ini adalah khotbah PKB. Ini adalah khotbah PKB untuk melengkapi perenungan kita dan mohon segenap rumpun keluarga bisa menghayatinya sehingga melalui khotbah dalam bentuk nyanyian ini betul-betul memberikan sesuatu yang bermakna buat kita. Silakan PKB berkhotbah dalam bentuk lagu. Sulekomi lako inanmi PKB. Denni mani tu tangkanna ma'runduanan bang te selama acara dipogau'. Apa ko susi te la mohon maaf na' lako kalemi. Biasa bang kupoulelean kumua takua la inna dai'mo kotte innorong. Apa nang la tongan ia la mipa'pasusi te diona Ishak sola Ismail. Yang dulu merasakan to tang sitiro rambu, moi inna dikua siulu'. Apa ketika duduk bersama enang tang pada ia mammi'na. Ke sumpu' mellongi pa'inan, moi sangtumba mabanda'na te pattinna Ne' Kevin, ma'din la miangkaran. Payanmo te mangka lendu'na. Mima'kapura-pura tanda mali'mi lako tomatuammi tanniara penyembahan berhala. Apa belanna pakalakomi mipadenni to mipadennamo. Patannia duka tu la napokinalloi lalan Ne' Kevin la napobokong kalambanan. Apa kenna la susi duka tuona, natiropokomi te Ne' Kevin. Misibuangan kada mammi', sibengan petaa sanda marasa. Ketang. Nang la rapa' ia tu penanta. Kusanga la susi tole. Penaa masallo' untunduikomi sola nasang saba' nairi'mo angin te konse inde' jong mai rokko taissanmo mali nalai la dibasa. Bai padamo to, napassakekomi Puang, napamatoto'komi, la umpatarui te mai la miposara'na. Tatukku lan tu sangattu. Pantan unnannungi te diona lingkanna katuoanta. Tae'ra nala lako manda' te keluarga besar Kala Lembang inde teninan, siulu'na Ne' Kevin sia ana' kampona. Sangadinna kita sola nasang den dukai maninna susi to dadinna. Apa tang pada ia mammi'na sola nasangki' ke no'ko'ki' sibuangan kada mammi'. La umpabu'tu tidiona kamatotoran, nannunganni lan attu sangattu. Tang sinannan nessun, apa sibungkaran pa'inan maelo. Anna sisang mane sisang baine sipakaboro'. Mala'bi' para'sanganna Tuhan. Salama' lako kalemi sola nasang mintu'komi. Mimali ungkaburu' dako' te diona batang rabukna Ne' Kevin, lako ninan mangkami pamatantu. Tabendan sola nasang tu bisa bendan. Kita bersama-sama mengungkapkan pengakuan iman kita berdasarkan 12 pengakuan iman rasuli. Te kamu la kusa'de banua sia Mama Kristi bai bisa duka bendan komi, saba' memungkinkan tu bendan ni itu. Kita mulai. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, keluar dari antara orang mati, naik ke surga, dan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, hidup yang kekal. Amin. Tabe' tama joko musule tu bendan. Persembahan pujian dari anak dan cucu almarhum Nenek Kevin. Dilanjutkan dengan dari persembahan pujian PWTT Klasis Makale Selatan. PWTT Klasis Makale Selatan dari BPK. Kita akan menjalankan pundi kasih. Firman Tuhan dari Mazmur 22 ayat 26. Karena Engkau, aku memuji-muji dalam jemaah yang besar. Nazarku akan kubayar di depan mereka yang takut akan Dia. Sambil pundi kasih dijalankan, kita diiringi lagu dari Kidung Jemaat 439 ayat 1 sampai 3. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Adakah beban membuat kau penat? Salib yang kau pikul menekan berat. Hitunglah berkat-Nya, pasti kau lega dan bernyanyi terus penuh bahagia. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Bila kau memandang harta orang lain, ingat janji Kristus yang lebih pernah. Hitunglah berkat yang tidak terbeli, milikmu di surga tiada terbeli. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Ayat 1. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh Persembahan keluarga. Ya, silakan kepada keluarga yang akan menyerahkan. Baik, semua anak dan cucu dari almarhum Nenek Kevin untuk maju ke depan. Ya, dipersilakan Bapak Penatua Ate Toding untuk menerima persembahan dari keluarga. Terima kasih. Saya mewakili segenap adik-adik saya dan anak-anak saya menyampaikan persembahan dari kami semua untuk digunakan di dalam ladang Tuhan. Inilah yang ada pada kami. Semoga boleh bermanfaat untuk pelayanan Tuhan di beberapa jemaat. Adapun ini kami persembahkan untuk jemaat Tarondon, Gereja Toraja Jemaat Tarondon. Saya mohon maaf kalau salah penyebutan nama jemaatnya. Sebanyak 15%. Gereja Toraja Jemaat Awak 10%. Gereja Toraja Jemaat Batan Ratu 10%, dan 65% untuk Jemaat Siloam Tiromanda. Kami segenap anak cucu mohon maaf jika di dalam penyerahan ini ada yang kurang tepat, dan sekaligus kami mohon maaf, itulah yang sempat kami berikan dan sempat menjadi pertimbangan kami, karena kami menyadari bahwa dalam pembagian ini sudah ada filosofi yang sempat diberitahukan oleh orang tua kami tentang jemaat-jemaat ini. Semoga persembahan kami ini boleh diterima dengan penuh sukacita. Terima kasih, selamat sore. Iya. Jadi lu dio mai kami majelis jemaat, beberapa jemaat, Jemaat Tarondon, Jemaat Kana Batan Ratu, Jemaat Awak Tiromanda, dan Jemaat Siloam Tiromanda. Dikua kurre sumanga' te pa'inaan kurrean sumanga'mi dio mai anak ampona almarhum Puang Matua, tontong umpamatoto'komi sola nasang, ungkarangkomi lalan, ullalangi te katuoan la nakamaseangkomi. Mintu' kamuparan tontong mendadi panganga'ki, kumua inang la napasadiangkomi Puang Matua, tu mintu' kaparalluan katuoanmi sola nasang. Kurre sumanga' tu mintu'na to, den opa na unnolai persembahanmi, tontongki' umpakala'bi' sanganna Puang Matua, lan mintu' angkan katuoanta, lan keluarga, lan duka kombongan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Iya. Iya, mungkin dengki mekutana, matumbai na 15% langngan Tarondon. Jadi den tu latar belakangna bahwa jemaat Siloam Tiromanda pernah dibimbing oleh jemaat Tarondon ketika kami membenahi diri untuk berdiri sebagai sebuah jemaat. Ya, terima kasih. Persembahan pujian berikutnya dari keluarga diwakili oleh Sari dan Adek Gwen. Setelah itu dilanjutkan persembahan pujian dari seluruh keluarga. Iya, persembahan pujian seluruh keluarga dengan lagu Tak Satu Pun. Memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku. Kelaparanka, ketelanjanganka, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniayaka, penderitaanka, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus, Kau sahabat. Tasiumpu' Puang ta massambayang, samalele ta massambayang. Tibungka' ba'ba kaburu'na inde bati', inde galo'tok. Ke ma'dinni la umpamadiongan penaanna massola nasangi, sia la umpamadiongan kalena massola nasangi Puang mati' kalemi. Ke la nanna marampa'i inde batang rabukna ambe' napakaboro' ba'tu nene' napakaboro'. Tu nenne' malute kisa'bu' tempon tuona, Nene' Kevin. Kurre sumanga' Puang. Panganta'mi lako te mai mintu' bati' tu bu'tu jo mai pira-pira pentutuan tu minii umpatorroi. La anak, la ampo, sia tu indena tondok. Tempona pa'de angin di pudukna. Nenne' natangngaran massola nasangi lan kamabandaranna te attu kiola totemo. Panganta'mi tempon diparanduk tu diona sara' pa'kaburusan sae lako te attu totemo. Lako te bati'. Lako mintu' pa'rannuanan lan tondok sia lan kombongan. Tanda ambe', tanda indo', to mangura. Lalanna lutangna mengkarang. Lan no'ko'na dolo alang ma'tangnga'. Untangngaranni te sara'. Sia lalanna lu boko' mengkarang. Untulakki te sara'. Kurre sumanga'. Tang palambi' manii te bati'na Nene' Kevin. Tang palambi' manii tu balinna. Tang palambi' manii tu siulu'na, la'bi-la'bi raka te anak sundikale. Sia iate mai ampo. Lan lu mintu' katang palambiranna sia katang maupuranna lan te sara' mipagarri'. Na ia la untampoi tu mamasemi tu la mipasonglo' tama katuoanna te tondok, katuoanna te kombongan sia katuoanna massola nasangi lan kasimunganna, kasiulanganna lan rara sia buku. Kurre sumanga' Puang, tu kadammi mangka kirangi tu la bendanan komi te taummi, to mipoparea inde jemaat Siloam Keroman. Lan kama'jorenanna, kurre sumanga' tontong sia matoto', umpatale ampo di te mai sukaran aluk. Midaranai, lan kamatuan tu marassan natingayo sisola balinna, sia te mai anak-anak mikamaseanni tontong mipassakke. Kasanginaan sisola majelis gereja, unnonoi tu sara' pa'kaburusan, kamenomban pa'kaburusan na tu totemo, tontong komi passakke massola nasang. Kurre sumanga' diona pemala' mangka kisorongan. La ullendu'i pundi. La'bi-la'bi raka te pemala'na te taummi ma'rupa tedong. Tu la nasorong tama kombongan. Pamasallo'i na dipake situru' lalan pa'poraiammi lan tangnga-tangngana pa'kamayan miadaikan Puang massola nasang tu tontong la ussorong pemala' mati' kalemi. Ia ke dako', ke dako' na la diangkaran te to matuangki la male dibawa lako banua pa'kaburusan. Anta'i massola nasangi, la'bi-la'bi raka te to mangura tu tontong ussorong palempeng maringnganna, tang mekata'ka, tang mekabo'yo' sisola sangmanena. Untulakki tu rapu tu la ma'kaburu' attu totemo. Sia te mai kami tu la pantan-pantan sule lako to ongan banuangki simisa'ki. Anta'kan sisolangkan ki rampo manappana. Sangammi tu tontong dipudi sia dipakalappi. La'bi-la'bi raka Puang ke marampai te diona sara' pa'kaburusanna te nene'ki ba'tu to matuangki. Na ia te mai bati'. La anak sia ampona te to matuangki Nene' Kevin la pantan-pantan sule lako pentutuanna, lan lu mintu' sara' pengkaranganna sia kapassikolanna. Daranai Puang. Annola lawang mambela. Pura bo'yo' tang mamma' inde tondok, belanna mamali'na sia kaboro'na lako te nene'na sia to matuanna. Oro natontong massakke-sakke sia malaga-laga. Indemokan massola nasang sisola kombongan, sisola rapu tallang untulak kita Nenek Kevin, ndo'ki, sisola anak siampona, sisola te mai sile'to warra'na, natontong sangina. Susitu kadammi tu natole-tole te taummi tu pura napa'peambaran ina kumua tang pada mala'bi'na sia maelona. Ke no'ko' i sangina tu to sangka' tarangko. Kipakendekki tu pangandoki, pangimboki mati olo mala'bi'mi o Puang Matua lan te solo' attu totemo tu kinimpana'ta pa'kaburusan. Umpotete anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu tu mangka nara'ikan massambayang susitu nakua. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' tu sangammi, napatalo tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino susi. Bengkan tu silasanna kikande, siapa tu susi kami pagarri' sarang kapasian. Sia da' milorang kan diro sangadinna rinding pamakan. Da' narandan kan diro. Dan kamu nempui parenta sia kamala'biran sae lakona. Amin. Kita mengangkat pujian dari NKB 188, Tiap Langkahku. Yang memungkinkan untuk berdiri, silakan bangkit berdiri. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh, tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi ku dihantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang baka. Segenap rumpun keluarga dan kita semua, pergilah dan percayalah bahwa dengan kebangkitan dan kematian-Nya, kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain. Selaku hamba Yesus Kristus akan memohon Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Menutup ibadah kita di siang hari ini, kita kembali mengangkat pujian dari NKB 201 ayat 1 dan 2. Di hidupku, ku ada sobat yang setia, yang senantiasa berjalan sertaku. Masa gelap dibuatnya terang ceria, itulah Yesus Juru Selamatku. Ku tak cemas kan jalan yang naik turun, lewat lembah dan gunung yang terjal, sebab Tuhan berjalanlah di sampingku. Sejak itu Dia bimbingku selalu. Ku tak cemaskan jalan yang naik turun, lewat lembah dan gunung yang terjal, sebab Tuhan berjalanlah di sampingku, memimpinku ke negeri yang kekal. Ibadah kita selesai. Silahkan duduk kembali. Segenap majelis dan anggota Jemaat Siloam Tiromanda turut berduka cita. Tuhan yang menjadi sumber penghiburan yang sejati bagi kita semua. Aduh, ngantuk. Karubuki ya. Sidang pemakaman, demikianlah ibadah kita, kebersamaan, ketenangan kita, tanda bahwa kita memuliakan Tuhan dalam keadaan teduh dan duka hari ini. Kami mengucapkan terima kasih Jemaat Siloam Tiromanda, para majelis. Terima kasih kepada beberapa hamba Tuhan, para pendeta, Pendeta Sulaiman Surung, S.Th., Pendeta Elis Bali, S.Th., Pendeta Ardi Madao, S.Th., Pendeta Cornelius Toring, S.Th., yang sempat hadir hari ini dan melayani. Dan kepada kita semua, kami mengucapkan terima kasih keikutsertaan kita dalam ibadah pemakaman. Kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu sambutan. Dalam hal ini penyampaian belasungkawa ba'tu kada mali'. Ba'tu kada mali' dari pemerintah setempat atau yang mewakili, kami berikan kesempatan kepada Ketua Lembaga Ketahanan Masyarakat Kelurahan Tiromanda, Nene'na Lai Sinong, untuk menyampaikan kada mali' lako mintu' keluarga, sekaligus untuk menyerahkan sertifikat retribusi hewan dari pemerintah. Waktu, tempat kami silakan. Salama' sitammu mali', paiman sirompa' kaboro' lan te tarampak kamadusenan, dan selamat sore. Mintu'komi tu limbong lan te tarampak kamadusenan. Tang la kupaselean rinding kupaleko'na mananga Silelekomi kupekatabe' sia kupessimanni. Bendanna' dio tingayo mala'bi'mi massola nasang. La unnakkele'i to ma'parenta. Belanna aku te susitu napokada pemandu acara nina, tu jabatan dibengkan lalu masyarakat sebagai ketua lembaga ketahanan masyarakat Kelurahan Tirumanda. Iamoto lan te attu totemo la umparampokan tanan paenangki mewakili pemerintah Kelurahan Tirumanda, kumua kami kehilangan seorang sosok yang menjadi panutan kami di dalam menjalankan pemerintahan di Kelurahan Tirumanda dan di tengah-tengah masyarakat. Nenek Kevin sampai dengan akhir hayatnya terakhir menjabat sebagai kepala lingkungan Bulan yang membawahi tiga RT, RT Bulian, RT Bulan, dan RT Lonno. Oleh sebab itu, melalui kesempatan ini, kami menyampaikan ungkapan belasungkawa yang sedalam-dalamnya atas kepergian partner kami dalam pemerintahan di Kelurahan Tirumanda. Kenangan manis selama kita mendayung bahtera di Kelurahan Tirumanda bersama-sama Nenek Kevin, tak mudah kami lupakan di dalam kehidupan kami. Sekali lagi kami kehilangan dan kami berduka cita. Yang kedua, kami menyampaikan terima kasih kepada seluruh keluarga bahwa selama pelaksanaan upacara adat, mulai kita awali pada saat ma'bambangan sae lako te attu totemo, kusanga napassakke-sakke-sakke to tumampata sola nasang. Anta pantan matoto'-toto' baik keluarga maupun tondok maupun gereja. Anna dikua ma'din dipana'ta melo tu mintu' pengkarangan sitetena la umpersiapkanni sia sae lako totemo la umpasule mana'pai tu batang rabukna te ambe' ta kamasei. Kami menyampaikan terima kasih kepada keluarga yang sudah menjaga ketertiban, kebersihan, keamanan lingkungan. Kusanga tae' siaki itu sigarrung-garrung, alla ka to ke sibongka-bongka kada, saya kira tidak ada masalah. Tapi tae' siaki itu sitinju, susitu lelu inan-inan senga' biasa tatiro lalu YouTube. Mewakili pemerintah kukua kurre sumanga' lako keluarga. Kurre sumanga' lako mintu' masyarakat yang ada di Kelurahan Tirumanda. Itu yang kedua. Yang ketiga ya, atau yang terakhir ialah bahwa mulai tahun ini ketika kita melaksanakan upacara adat di sebuah tempat dan itu mengorbankan beberapa hewan, apakah itu babi, apakah itu kerbau, dan pengorbanan-pengorbanan lainnya. Itu sudah tercatat dalam sebuah buku besar yang namanya sertifikat. Buku mitira mito tema kutete. Sertifikat. Apa artinya? Itu adalah merupakan sebuah jasa pelayanan kepada masyarakat yang melaksanakan hajatan atau melaksanakan upacara adat. Iamo jasana pemerintah to. Dan ini akan menjadi bukti sejarah bahwa di Lonno' di sini, di Kelurahan Tiramanda, pernah diadakan upacara adat pada saat meninggalnya Bapak D.L. Kalalembang yang kami hormati. Dan dengan pengorbanan beberapa ekor kerbau dan babi serta yang lain-lain sebagai wujud cinta kasih kepada orang-orang yang datang, sebagai wujud cinta kasih terlebih dari anak cucu, saudara-saudara. Iamo patunna te sertifikat to, ta tirenen. Inde kan Bapak Kevin, la kusorong te sertifikat lako kakak anak tertua. Foto atau ada kiringan ada kisah, la pertanggungjawabkan lako Pak Lurah te, ada apa? Ya. Kurre semangat. Akhirnya, atau akhir kata kami, Nenek Kevin, sekali lagi selamat jalan. Selamat menuju ke pangkuan Bapa di sorga. Ketika ada hal-hal yang kurang berkenan, tu nasa'bu randan dipudukki nadete' dara lengko dilaki, kita bangmo umpapatui melona lako tondon to batangta sola nasang. Belanna kuissan sia kutandai kumua kita-kita te lan tarampak kamadusenan totemo te to maluang ba'tangki sia to masindung karangan pa'inaanta. Mbai padamo to, sekian dan terima kasih, selamat sore. Kita melangkah ke acara berikutnya. Penyerahan pa'uai mata yang pertama dari Majelis Jemaat Siloam Tiromanda sebagai bukti kebersamaan seluruh jemaat Tuhan beberapa hari selama kita melaksanakan kegiatan duka di sini, telah terkumpul untuk diserahkan oleh jemaat kepada keluarga. Kami persilakan Majelis Jemaat untuk menyampaikan pundi kasih, dan kami minta kalau masih bisa, Iya, jadi akan dibawakan ke sana, ke Nenek Kevin. Iya. Seandainya ada Mama Girardo di sana, boleh duduk, berdiri di sana juga, mendampingi orang tua. Iya. Mama Girardo maju. Keluarga maju. Iamote tu tanda pa'uai matanna mintu' kombongan solo'na Puang Matua, tu tontong rampo lan te inan kamasussan, keselamati umpogau'i tu diana diona kamenomban pa'pakatana sae lako te allo totemo. Jadi, jemaat dikua dinopa na menjadi fotografer sola nasang, tatarimai situru' kurrean sumanga'ta langngan Puang Matua. Na tontong bangpa bendan Nenek Kevin baine to balu, sola Mama Girardo, sola den patunna naserahkan tanda pa'uai matanna pa'tondokan lamba' sebagai tanda kasukumusan lan te tondok. Ya, lako tondok, pa'tondokan lamba', kasukumusan pa'tondokan lamba', na parampo itu tanda pa'wai matangka. Mbak Mira, kami, ya. Kami kadang-kadang. Kata-kata iki. Iyo. Disota tuang kita. Ya, yang betul ate, di tanda kasipulunganta, te kita pa'tondokan lampa, khusus moto. Oh, ya, Bapak Inan, tate sola nasang kebersamaan. Jadi, moi tang pirara, kata kita jong ibu da sidina, apa tontong menjadi kapuanna pa'inanta kumua, ya, kita la pa'tondokan lampa, tasisa'bianan lan mintu' katuoanta, sangadinna tontong ki siangkaran ulangan. Tarimami, kedupana menjadi kamu perantara kita. Jadi nanti pimbaine to balu duka lako mamana Gerardo. Ya, kita melangkah ke acara berikut. Penyampaian bahasa kasih dari keluarga sebentar akan disampaikan atau kami persilakan Bapakna Kevin, naparampo te mai kada kurre sumanga' sia kada mali'na. Situru'na te mintu' tapogau' lan te inan kaputusan sia lako te allo totemo. Lakona Bapakna Kevin kami ben attu. Selamat sore, salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Sekaligus saya mohon izin kepada segenap orang tua saya dan adik-adik saya jika saya dipercayakan untuk mewakili kita bersama untuk menyampaikan ungkapan duka pada sore hari ini. Saya kira tidak ada salahnya kalau walaupun kita dalam suasana duka, tetapi mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan sehingga kita boleh ada sebagaimana ada pada sore hari ini, dan terlebih Tuhan masih memberikan waktu kita untuk duduk bersama-sama dalam rangka ibadah pemakaman dari orang tua terkasih kami. Yang saya hormati Ketua Majelis Jemaat Gereja Toraja Jemaat Siloam Tilumanda, Bapak Ibu Pendeta dari berbagai jemaat yang berkenan hadir pada saat ini. Yang saya hormati segenap orang tua kami dan segenap yang dituakan dari berbagai-bagai tempat. Yang saya hormati pemerintah setempat, Ibu Bapak, jemaat ibadah pemakaman yang saya hormati. Perkenankan saya atas nama segenap keluarga di Kalotok menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya atas waktu dan kesempatan yang Bapak Ibu, segenap orang tua kami, saudara-saudara kami yang senantiasa Bapak Ibu berikan, mulai dari persiapan upacara pemakaman orang tua terkasih kami hingga pada saat ini. Kami yakin dan percaya bahwa waktu dan kesempatan yang Bapak Ibu luangkan itu sangat berharga. Kami yakin, apalagi suasana sekarang ini banyak pesta, tetapi Bapak Ibu masih luangkan waktu dan kehadiran Bapak Ibu sangat memberikan penghiburan kepada kami segenap keluarga, karena dengan kenyataan ini kami melihat bahwa dalam menghadapi duka cita ini, kami tidak sendiri, tetapi ada Bapak Ibu segenap keluarga bersama-sama dengan kami. Kepada Bapak Pendeta dan segenap Majelis Gereja Toraja Jemaat Siloam Tiromanda, terima kasih atas segala pelayanan yang telah diberikan kepada kami, mulai dari persiapan hingga pada saat ini. Dan sekaligus, sebelum saya lupa, mohon mungkin dalam waktu dekat kami akan mohon pelayanan lagi jika masih diberikan, karena tidak lama lagi segenap kami yang hidup di luar akan kembali ke tempat kami masing-masing. Terima kasih kepada segenap puji-pujian. Terima kasih kepada ungkapan duka dari wakil pemerintah. Melalui itu semua, kami sangat terhibur dan harapan kami, tolong kami didoakan supaya Tuhan memberikan hikmat kepada kami agar kami semua bisa memaknai baik itu firman Tuhan yang telah disampaikan Pak Pendeta maupun syair yang ada di dalam lagu-lagu yang telah dipersembahkan tadi. Semoga hikmat Tuhan senantiasa beserta dengan kami dalam kami menjalani kehidupan pribadi kami lepas pribadi maupun keluarga besar kami. Di dalam kebersamaan beberapa hari dan mulai dari persiapan pemakaman orang tua terkasih kami, kami sangat menyadari bahwa kami penuh dengan kekurangan, kami penuh dengan keterbatasan. Olehnya itu, rekan-rekan saya atas nama segenap keluarga menyampaikan permohonan maaf kami yang sebesar-besarnya atas segala keterbatasan yang ada pada kami. Kami sudah berupaya semaksimal mungkin untuk bisa bertutur kata dengan baik atau menyapa Bapak Ibu dan segenap keluarga dengan santun. Namun itulah keterbatasan yang ada pada kami, sehingga mungkin ketidaknyamanan sempat Bapak Ibu dan segenap keluarga akan rasakan. Kesempatan ini juga saya mohon kepada kita semua, karena semasa hidup orang tua terkasih kami ini tentu ada bersosialisasi dengan masyarakat, baik itu di tengah-tengah kehidupan masyarakat maupun di tengah-tengah kehidupan berjemaat. Kami yakin pasti akan ada tutur kata maupun tindak tanduk dari orang tua terkasih kami yang mungkin sempat menyinggung perasaan Bapak Ibu. Kesempatan ini dengan penuh kerendahan hati saya mewakili segenap keluarga mohon maaf atas segala kesalahan dari orang tua kami. Bapak Ibu sidang jemaat ibadah pemakaman yang saya hormati, kami anak cucu dari ibunda kami sebagian besar mencari nafkah di luar. Kami hanya berharap dengan Mama Gerardo, Gerardo dan adik-adiknya yang tinggal bersama dengan ibunda kami ke depan. Kesempatan ini saya mewakili adik-adik saya dan ponakan-ponakan saya, mohon kiranya Bapak Ibu bersedia membantu dan menuntun ibunda kami dalam menjalani kehidupan kesendiriannya ke depan. Saya kira demikian yang saya bisa sampaikan. Terima kasih, mohon maaf kalau ada yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu. Selamat sore, dan sebelum saya akhiri, saya mewakili segenap keluarga menyampaikan terima kasih atas kemurahan Tuhan melalui persembahan duka cita atau, ya, persembahan melalui pundi bolong. Terima kasih atas simpati dan empati yang segenap jemaat dan keluarga tunjukkan kepada kami, dan apa yang diberikan dengan penuh sukacita, kami segenap keluarga mempersembahkan untuk Gereja Toraja Jemaat Siloam Trimonda. Semoga apa yang ada ini boleh membantu pelayanan di tengah-tengah jemaat demi kebesaran dan kemuliaan nama Tuhan. Sekian dan terima kasih, dan mohon wakil dari majelis jemaat untuk menerima ini. Acara berikut adalah istirahat. Jadi sebelum kita pengusungan jenazah ke Petane, silakan dibenahi apa yang masih perlu kita benahi bersama keluarga, ya. Karena di dalam acara istirahat dan penutup ini, Iya, jadi mangkamo. Dan kami minta kesediaan sebentar, kalau sudah siap di dalam, kalau sudah siap semuanya, kami minta kesediaan Ibu Pendeta Elis Balik untuk memimpin kita dalam doa keberangkatan ke Patane. Doa pemakaman, ya. Dengan demikian, Bapak Ibu sidang jemaat dan seluruh rumpun keluarga, demikianlah seluruh rangkaian kegiatan kita. Juga hari ini sudah kita laksanakan ibadah pemakaman. Itu berarti bahwa seluruh rangkaian ibadah dan kegiatan yang berkaitan dengan kedukaan ini sudah selesai hari ini. Dan untuk selanjutnya, kami Majelis Jemaat Siloam Trumanda mengucapkan terima kasih telah diberikan kepercayaan sepenuhnya untuk melakukan apa yang bisa kami lakukan sebagai pelayanan terhadap keluarga seluruhnya. Saat ini kami Majelis Jemaat dan seluruh jemaat mengembalikan ke keluarga. Tuhan tetap menolong kita semua. Ibu Pendeta Elis, kami silakan berdoa. Ya, dolo dio tu batang rabuk, lako to inan tu angka pasadian keluarga, Anak sia ampo sia siulu' sia kami sola nasang kombongan Sallo', la male ullante te batang rabuk lako to kaburu', tu mangka napasadia keluarga. Anta'kan lan pa'lalanan, o Puang, parampo mana'pakan lako to kaburu' sisola kasalamaran. Tunduikan lan ma'kaburu' na mangka marampa'. Na iate mangkai dako', tunduikan sule kirampo sisola kasalamaran. Pabatta' pamatoto'i penaangki la ungkaburu' mana'pa to matuangki. Lan sanganna Puang Yesu Kristus, kirampo massambayang mati' olomi, o Puang. Amin. La malemiki' ma'kaburu'. Jadi iatu tau-tau lepalangan trek sola bunga. Jadi iatu mai to mangura lo' boko' natassu' mo lo' mai. Dipalanganni trek te tau-tau sola bunga. Tamale nantarri te nene' sambe'ta. Pak. Tarangi sola nasang. Iate tedong mayongo, mate pi tamane diangkat to mate. Sule piki' ma'kaburu' tamane karang. Oh, tarangi sola nasang. Iya, sambil menunggu tandi rapasan di Tinggoro. Iya, satu kali lagi kita semua anak cucu foto, foto di sini. Ayo, ayo. Di sini ke depannya. Semua susun di sini semua. Anak cucu, cicit, mama tua di depan. Nek baine. Ya. Kita semua. Sekali lagi semua anak cucu cicit. Tidak usah dipanggil dua tiga kali. Iya, nek baine di tengah, mama tua, iya. Pangku, pangku ya. Sebagian duduk di bawah di sini, laki-laki. Ya boleh sebagian duduk di bawah. Laki-laki di depan di sini. Yo, ikut yo, sini. Cepat. Oke, pinta mako. Semua. Oh ya boleh juga dibagi di sini separuh, biar ndak numpuk di sini. Oke, iya. Ayo rapat-rapat. Oke, satu. Oke, lihat kamera saya dulu. Oke, lihat sini semuanya. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Tahan. Masih, masih. Satu, dua, tiga. Tahan. Lihat sini, lihat sini. Ayo. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Boleh, boleh. Satu, dua, tiga. Oke deh. Oke, iya. Siapa lagi? Ayo di sini. Makasih. Satu, dua, tiga. Oke deh. Iyo, ya, patemi tu tedong. Aduh. Aduh. Kita. Sini, pegang lagi. Sini ya. Apa? Epi, bisa. Saya juga. Kevin. Ya. Ayo, boleh, boleh, boleh. Di sini koe, di sini koe, di sini koe. Di sini koe. Oke. Oke, boleh rapat-rapat lagi sih. Kevin. Sini, sebelah sini. Sini kau bisa dipakai kau. Nah, oke. Oke deh. Oke, Kak, lihat kamera saya dulu, Kak. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Tahan, masih. Satu, dua, tiga, lagi. Sekali lagi. Lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Oke deh. Iya. Iya, yang masih ingin berfoto, disilahkan. Ya, sebelum diangkat. Iya, iya. Keluarga Mama Arnold, ya. Op, op. Mau foto dulu. Tes, tes. Dapat dulu. Nenggerin. Tidak lambat itu. Nakua tu oma sia opa inde, la nabata de Endi. Oh, terserah mi ke ia mane sipakada. Yang penting sipatu miti. Patemi madi. Iyo, Gebi sekeluarga. Silakan. Kak Edwin, Kak Edwin. Iyo, Bapak Paro la amankan mite yang. Pesule de teman. Oke, sini, Kak. Satu, dua, tiga, tahan. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Tahan, masih. Dua, tiga. Oke. Oke, lihat sini, Kak. Oh, mungkin boleh diambil fotonya. Oh, iya. Oke, Geraldo. Oke deh, rapat-rapat, Kak. Oke, satu, dua, tiga, tahan. Satu, dua, tiga. Lagi, masih satu, dua, tiga. Oke deh. Sendiri juga. Boleh, boleh. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Tahan lagi. Satu, dua, tiga. Oh iya, tumbang mo. Iyo. Ya, oh iya, foto, Pak, foto dulu. Iyo. Boleh, boleh, boleh. Oke, lihat sini. Satu. Tumbang mo, Pak, foto bentar. Lagi, satu, dua, tiga. Tahan, masih. Satu, dua, tiga. Iya, tetap kalau sepan. Nek, nek, nek. Oke, lihat sini, Kak. Satu, dua, tiga. Lagi tahan. Satu, dua, tiga. Iya, tetap nol terbalik, iya, sendiri, iya. Nia te bonga diong, denmo raka intawa'i? 150. 150 pissan. Satu, dua, tiga, tahan. Satu, dua, tiga, oh, lagi. Pissan to. Iyo, mane pissan, dako' pa tu. Iya mo. Pokokna denni mani ta tiroi. Ora, ya, tidak tahu dulu. Yo, tengok, yo. Chelsea. Kami tutup tahu. Apa sih dia? Satu rupiah. Ya, iatu ampo to mate, lako rasokomi mulle. Jangan ada yang massoyan. Ya. Alai sandala'mi, susun tulangan. Nek. Ya. Iatu kamu ampo to mate, ya, nasang pan. Pa'nakan to mate. Buka, buka, buka. Ya, tu pa'bayu busa, ya, depan. Ya, iatu pa'bayu busa, ya, nasang pan muka. Mangangka' komi. Badong-badong to mi asiang itu ada. Iya, tai. Oke, anak muda maju semua. Iatu pia mangura, ya rasa komi boko. Ampona ya depan. Tatiru. Ya mo. Ya mo, ya. Ya mo. Bagian belakang. Ya mo. Iyo, te namane ke lampo naman dana yo muka. Sibagi-bagi mamo komi kita, iyo, sibagi-bagi semua, iyo. Iyo, na ampona nasangki, iyo, iyo. Ya. Ampona nasangki, iyo, iyo, sibagi-bagi mamo ki, iyo. Ya, sudah maju Papa Gio dengan Om Aldo, ya. Bravo. Bravo. Ya. Pemain itu pemana? Ya, Koparo, maju. Wah. Anak muda di belakang. Dorong baju putih ke bawah, dorong. Dorong baju putih. Weh, tambah air dulu ini, baru kita makan. Anu, Jimmy, Jimmy, Jimmy Bonga. Sola Rian, ulle, nala pi wai dua mano batu. Ale do mai, misi do doi. Angka do mai dolo. Te mikir sule do. Wai, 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 pakai miki oto trek. Hop dulu, hop, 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 hop dulu. Nah, pakai mik dong tu wai. Dapat tena maju tu, oke. Di sonda te. Jangan tu karo yo mau sonda boko. Bukan apa, Pak Semo. Basu. Yo, maju, maju. Maju. Weh, baju putih tidak boleh kabur, di depan semua. Weh, baju putih di depan semua, baju putih. Tidak boleh kabur. Tidak boleh kabur, baju putih di depan semua. Satu, dua, tiga. Ditaruh baju busa. Dipaperangian lako kita mintu' sola nasang. Iatu kendaraan yong napalelepi oto sia motor. Ayo, ayo, ayo. Satu, dua, tiga. Anu penuh sih. Yang depan bahaya. Oke, maju, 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 maju. Satu, dua, tiga. Mau la nolai rokkona. Banyak mobil di parkir. Iya, mobilnya mertuaku. Ini kan yang saya sendiri. Ini lagi. Apa? Woi, woi. Ini deh. DP 13 lepas 3. Ya, betul. Oh, oke, baik. Bisa namakan itu tuh. Oh. Iya. Tetap ulang kan tuh dah. Angkat aja nenek muda, nenek laku. Ini nenek laku. Oh, kalau. Woi. Oke, oke. Mana dikubur, aduh, kurang tahu juga. Ya, tapi naik di atas gunung. Tidak terlalu jauh.